بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi ni mga palanggungan sing kami kami Islam alhamdulillah. Bihayaon lang tagumanap na isab kami sin ini pangadjian sing kita niyo dahil ha aming programa na to paay na taghabon. Harap niyo na pakain. Na sinagi, yan to pangasubusin Allah subhanahu wa ta'ala dahil ha tikmil masa nagpanaog siya sin tita niya maripawaw sing gumiini pabang sa manusia iban sinjin inyan to pangasubusin Allah ta'ala sa tay pangasubo kato taniw katan uno na bakain hijawab na to harap niyo na pakain harap na to da kamaon kaniya pasara niya paakaman niya atawa na manusia na inasuhun bang siya nakaharap pakain manjari dahil ang mga pangadjian nito yari kita niyo kaya tagnaan na to na lang tabayawaya nakaruan na hati ko 2 episode na kita Malaikatuna. ay katuna ikatu hati ni hikaupat na biyaon insyaallah ta'ala in tungod paparkala amoy in ini an-nikah hati na tungod pa amoy in paghula-hula pag hambuok sin suratul rahim sin usub iban sin babae insyaallah ta'ala ituin na mo in pakaradjaan na to hawak to ini insyaallah so in mga nakaudayat to rin ha mga mukaddima sin pangadjian sarta amoy in mahal ka ito lang tahatihon sin kita niyo katan sabab karna inyan parkala sin kita niyo iban amoy tubuanan sin ini pakaradjaan na to dahil hapag akad-akad sin usog iban sin babae yan miya makadisabin sarah sin Allah subhanahu wa ta'ala wala nakabutas naman jari hawak to ini insyaallah subhanahu wa ta'ala imbiya mga kaya pag tayonan na mo iban sin ini iban ko ini launta amuin guru sin kita niyo Sheikh Alim Nading waktu ini tungod paparkala amoy in arkanun nikah. At niya mga karupon-rupunan sin pag-ianon pagnikah atawa pagtiaon sin usog iban babae karena bang nalawain ini na di mabista in pagtiaon nila. At niya po kung siya halal. Kung siya halal. Na yung mga ini bakas talong nagkasabot din ng mga kaiwanan sabab nakalamod siya in katan sinamoy in rukon ini nakalamod siya rin ha aming pag-ianon i'lana dati niya pagpamahalayak nawang in pagpamahalayak nagkulang in yato katan ada kala makaharap siya magtupa sipa at in sipa ini lang tawi na singkiawaitan na mo na masuk siya paharam dahil sin halal naman to hati niya hamok din ha mga mahinang parsawawan tumag na indusasin amin maghula-hula bang sila himinang sin tungod paparkala yan tumangkis din hasara sin Allah subhanahu wa ta'ala so long ta hari pa kami makatagna kari ko na apa ini long ta pindua ko ini Sheikh Alim Nading inamoy majal hawak to ini insyaallah amoy ini mamisarahan ka to tanya pal itafaddal siya na to maskura. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa afdalus salati wa atamut taslimi ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Waalaikumsalam wa rahmatullahi. So alhamdulillah mga palangungan sing kami baghurma di borongog sarta amun lang ta di magpatilaol na nainghog sarta kimi kita kato katuan na sa tiap-tiap lang tabi mga programa sin kami di Hanadaw Islam pukunhan siya kami sampai sing kaiwan na mag-lecture di tempat mulia ini. Alhamdulillah salam kasil saron kanyo katan sarta bang mayan sin Allah ta'ala pagbarakaton ikaw sing kita nyo katan amoy mausap mapakay sing kita nyo tiap-tiap sularan ding mga waktu sing kita nyo
pagkabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala muhong sinrida sin Tuhan Rabbul Alamin. So manjari mga palangkuan ha ka Islam in kami biya gabos pakas naruta katuan ha tahang ka ahad. Kaahad. Sinamon lang tala Sunday yaon wala kami kita sing kamuri lang tabihatang patini na sarta na lang tayo mga inkataan namon parkada di pagkaiwasan ba katuan ha. Way Allahu ta'ala. Way mahinang ta dengan mga uzur sar'i pagtaon lang tabi ang boss na aw sa baban wala kami nakahadir at tawakan nakapag-live sinamon lang ta last Sunday yaon. So alhamdulillah in programa sing kami insyaallah subhanahu wa ta'ala sambat sin grupo karasahan sa lugayaon kabuhi. Insyaallah. Sarta lang tayo kusog biwosin Allah ta'ala lang ta na continuehon na mura. Insyaallah. Akadar kagaus-kausan sing kami insyaallah subhanahu wa ta'ala. So manjari mga palangkuan hagam Islam in maudo lang ta continuation da kato na sin lang ta maudo sing kami tungkol sinamin nikah lang ta paghula-hula atau akan pagtiyaon hasara kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala sabkarna mga palangkuan hagam Islam na ipagtiyaon nila dumahal ka so hatihon sin tiyak-tiyak mag-asawa iban sin sumpa mag-asawa iban sin amunta ka-asawa na iban sin kita nyo katan na lang tamoy na bangsa muslimin usog pa babae amon kaya wajiban kita humati sin sarap kuman sin aram mata may aram mata na maluag atin na mataod ginisan atau kan aturan iban ginisan sin ibadat nabilang ha aram mata so among din mga ibarat sa lagulag kung magdahin ng sintiyap-tiyap hanggang katoring kato niyo amo na yung pag-asawa kato na sampay betas sa Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila kita nag-asawa na katuan haway ta sin hadis law niya idza tazawwaja al-'abdu faqad istaqbala nisfad din. Apabila mag-asawa na nabuk-ipon sin Allah Ta'ala sa munatod na jukop niya na inhang tunga sin pag-agaman niya. Katuan? Nagkawanin hang tunga sin pag-agaman niya. Napalyat takillah happiness bil bakilaw sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amara ko man hinangon niya magmabuka po Allah Ta'ala sin law tahang tunga nakakapin. Amo yadto. So, ibadat, mga panahon haram Islam, in pag-asawa. Yung sabihin to, pagka-ibadat, suwaita paamuhon na aturan kabayaan sinallahu ta'ala, humati kita sin aturan tungod paghula-hula, na supaya mabilang pag-ibadat, in paghula-hula sa kita. So, alhamdulillah, mga panahon haram Islam, sa matikatuan na Jakaria, inamon mauto sing kami lang ta mari kami papadawon arkan nikah. Kakatuan amon rukun sin pagkawin atau pagnikah. Amo sa tulong ta ikaganang putyuto nasabot mo in pagkala sin amoy ini nikah ini. Lamod siya ring nga amoy in ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala sambil nasabot mo ron siya lang ta ini pinduara isab sin ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala sabab in tungod paparkala at kala simud na kaumon pasara sin Allah subhanahu wa ta'ala in katan singkik not kahiwal sin usog iban babae halaw man sin paghula-hula bang niya paakaron atau bang nila paakaron doon hamin ini sara sin Allah subhanahu wa ta'ala halaw ibadat sila halaw ibadat in pagayupot sin usog pagayupot sin babae pagayupot nila mga anak nila ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala amo na yaon doon, nabang sa pa magpasad, nabukon na ibadat, masyat na pa Allah ta'ala. Ate nahikay, marapsin pa siya. Tamo na to. Ate niya, di iyon maula-ula sing kita. Ate niya, subay ito, bang kita ron, napagkala yan, na subay ito, dami matutuod, in kagita himinang, iwan karna sin Allah subhanahu wa ta'ala, in amin hinangunta. Na amoy tulong ta kang antain pakaradaan tahadlaw ni palta. So nakatuan mo kuno pag-ula-ula kung pagpanen-panen pag-asawa. Ayaw lagi-lagi yung tiap-tiap ang katawo. Ba't po ni parkala lang tabi marag mo sa paglangog-languan. So napagibarat pa Allah ta'ala. So manjali mga palangkuan na kama Islam, law tabi mga tagdaan sing kami di pagtawon rukun arkanun nikah. Uno ba ipagtawon rukun? Amo iniin suway tahatihon. Namo naman ito kung mga panahon hakam Islam, aron dagbos sumibo iba sing pardo. Katuan. In rukun ini atau akan pardo hapag tiyawon apabila anabok din kanila natanak. Wayron kasahan sin pagtiyawon. Hati niya di kumugdan di makaamo sarta law tabi pasaw in pagtiyawon. Hangkan na suway to dinidihilan tahalka daing hakatan in rukun ini. Hari ta pa may imot-imot in kaya man wala dalyamod sin Allah ta'ala hasara atau hasara sa wala na bilang rukun suway ini indihilan tahal ka namon ang rukun sa minsan pa yawin kayo manan mangwain ini larak dagato ni pagtiyawon sa kira-kira in pagyanon rukun amoy in ini
hipagbangon sin paghula-hula. Ipagbangon. Oh, Correct, kamoy. sabab bang siya keragdakan, in kapanya pan hipagbangon kaniya, larak. Larak siya. Iba din siya, timindog mo na yan. Naril marayaw, di timindog Correct, marayaw. di timindog marayaw. Namay ang Namay ang maksud niya. Mm. Oo. Na. Ati. So, manjari, inro ko nini mga palangon hara may Islam. Manyo, tiyo lang tayo kabistra ng tukon sa parokon. Halit pakita makad to, inro kon, umanggil siya papardo. Oo. So, abay ta, in pardo iwan rokon, kaya abay ta sa mga ulama. Ulama o fikhi katuan. Law na maka na juz'an min hakikat shay. Naman. Maka na juz'an min hakikat shay. Ah. Hati na in rokon nini ato fardo, manghiukom siya pardo ato ang rokon, in sa kaulaw la, inilaw na, amoy in biya nagbus, part ba siya katuan? Part siya skin hakikat sinuno-uno na. Hati niya in rokon, hinangon mo, doon siya halaom sin ibadat mahinan. Mimikit siya rin doon. Biasa pamalaw ta si mga pagsambahay ni kato, biasa sin ruko, awis sujud, fis salat. In pagruko mo, iban pagsujud mo, sambahayan, lamod siya rin sambahayan. So rukon yan to. At inaamin pagdarukon, lamod rin pag ibadat, amon hihinangon mo yan. Na amoy ni pagtagon lang tarukon. Naman jari, mga panahon sa hukuman niya, at yusabu ala fi'lihi wa yu'aqab ala tarikihi. Ito kagi. Na imbita si Nabi sallallahu ay imbita si mga ulama ul fiqh kaya din Rasul sallallahu katon ha. Amuna. Hati niya in rukun ini in sa kaulala yusabu ala fi'lihi. Hati niya dihilantong basin Allah taala pakarayawan inhiminan kaniya. Sa yu'aqab ala tarikihi katon. Siksaon sin Allah taala inamun timikal kaniya. Na amoy niya sa ta malarak in kakahinang mawala din niya. So tagnaan na mo muna in pagtaron lang ta alwali. Sa katuan upat sa sa buta. Muna alwali. Ikarwalong ta syahidan. Ikatulong ta ta katuan. Siratul akad pagtaron iban sinamuin mahal. Iban sinamun lang ta mahal. Amoy din ikaw upat. So tagnaan na mo iban singur ko kalasahan nila yon maniyo tiyo intungod lang ta panagnaan amon ni pagtaron wali. Hati niya uni yung pagtagon wali. Biyan to kagay. So amoy ni bisaron ta katon insyaallah subhanahu wa taala. So kati kono katuan biyan mga tag na isin pagtagon wali. Manjari in wali bang biya mga atihon tamarayaw amoy in nagdararungan sin pagkaradyaan sin paghula-hula. Sabang kita yung nagdararungan sin paghula-hula in amoy in lang ta tiyudjurunhan atawa tiwila sin sara amo na ama sin family. Na hati niya bang ama sin family subay siya to in makarihil sin kapatot Sing kawalihan. bihan. Na amara ko man lang ta magmagda ko man aon ding ha mga kaywanan bihan in nagbabaya-baya ini babae siya. Babae. Sa paghula-hula. Na inyan tuloy siya matagad to makapagwali siya. Sabab mo na hiyaram hambuk babae magwali siya sin baran niya. Labi-labi na to magwali siya haruwain din kaniya babae rin siya. Boss babae siya. Babae pa siya. Bisan ang baran niya rin na siya makapagwali. Biya din kapagwali niya haruwain. Bihad to. Misan pa yung kaonan anak niya. Bihad. Sabab biya na sinangin. Kaya ba itang pagbalik-balikan na mo, intungon paparkala, paghula-hula, ibadat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kignot kahiwalsin kita, halawman niya, aon, undang-undang sin sara amoyin, akaron sin kita. Batin tanda niya, sambil papagsuok sin doa magtiyaon, ini ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Biya ba ita kayo minhinangon mo, dahil doon haon. Katanta, may rumuklas na mo ito. So, inwali lang niya, amo na yung pagyanon, Abu Zawja. Hati niya ama sin babae. Siya tuin mo na rin nakatan. Hati na bang taakadakaroon tuod, insara, in mapatutuod kumawin haamin babae magbana, ama sin babae. Magpaamuhon ka. Bang akaroon tuod. Sabab mo na muna, bang akaroon tuod din akamasin ini Islam, akamasin Allah subhanahu wa ta'ala, in khitab ini pa mga kaamaan. Sa amro kumandi katulong ta in kawyaksahan biya wayron mahangin ama amin kumawin ha anak niya. Ipagwakil biya. Ipagwakil ka. Naman jari inamoy ini nakawa pangadjian sin ini kato subay mga guro in kumawin. Biya. May mga imam lang sin kauman. Namun sa timhonit bang magdungan mahangpo biya no pamahambok din imam lang sin kauman. Kaulitan kita magtakad. Magtakad. So, imaana niya, bang di makaingat, subay magmaingat. Magmaingat. Bihati namin subay hinangon. In ama, labi-labi na tuod. In kapatot niya hawak to yun, hitokbal niya na pausog.
Na doon hayan, di ta katulong ta. Sumunod ding amin ama, bangsa pa mawayron ama, amoy in kaya pagwasiyatan sin, Sin ba? ini, uno, kaya pagwasiyatan sin wali. Pagwasiyatan sin wali. Wali, amo na ini ni ama. Ama, atin na nagwasiyat siya pagpunta. So pama, ibutang ta, inama yaon long nirong so pama ako habiha, mahalong sakit na siya. Along nirong so pama, mga inakuri na abutan hawak to simpagbana sinanak ko ini, na ipagwasiyat ko kuan siya in kumawin. Siya in kumawin sa At tasin magwali. dahil naingat baya sin amin Sin wali, ama, amo na inama. Atin ang panukot siya. Ang panukot sinama, magtubihan. Na So ito sumunod ka to, hindi na sumunod. mapatut. Mapatut. Na abang lang niya, wala na inyad to. So pama, way siya nakapagwasiyat na inhukuman sara lang niya al-akrab pal-akrab. Amuin mapatut, masuok, mapuas ding ama, sumunod magtubihan. So, in aturan, lang tasin agama, puasin ama, mato siya pataas, paapu. Ama sin ama. Jaddo hari apa? Okay, okay. Ama sin ama. Bukon ama sin, Bukon apa ini sin atin sinina sin Sinina. natin yan in sila to pagtawag sin kitari waris waris. ini Inding haina. inding haina Inding haina. kita din nagnawaris yan oo magtubihan Inus balaw na rin nga ama. inus barang nga ama inwaris lang ni rin haina bihat to nasa inyan bahasa Basa tadya tadya. sa inamin kwan dito in timbangan dito sin sara al-akrab pal-akrab Pal-akrab. in labi masuok suway amin paunahon so pama ibutang ta bangwayron daw ni Napo na humarap na siya pa masuok. Isu yung masuok magtumagwali tay manghod sin babae. Tay manghod niya. Anak sin amin. Hatin niya sila maglanggong. Langgong niya. Na impagyanon akrab pal-akrab bang aon siya ini tay manghod doon. Tay manghod niya rin nga ama. Iban sin langgong niya in masuk kanya langgong niya inama. Time hod niya inama. Tayo manghod niya inama. So may amin paunahon mag-deal sin kawalihan. Before pa siya naman. Before pa sin namin tayo manghod niya Sa bangwayin niya to. Bangwayin niya to, mapakasubli na mo. Atin mang siya in next in line. Bihan. Nabihan. Nabangway, wayroon na sa binyad tulong ta. In mga tayo manghod, ang payad to timindog inamaon. Inamaon. Inamaon na biyaway ta to dyan hakato. Namin amaon yan, pagtagta, amaon daling hama, amaon daling haina, amaon da. Daso mga ka-Arab, Arab dukain. basa sinarab dukain. Ammon ibang khal. Ammun ibang khal. In khal bang daling haina, ammun bang daling na, ini ama. Nari makapagwalin khal. Di man jari. Siling hama. Sabab, misan siya sa upama usog, intimbangan niya rin haina. Dahil haina ka. At tinawag Bukod siya. So, wayroon nito, kapatot niya roon. Mapuas dahil hadto, amo na insultan pagyanon. Disun pagyanon sultan, amoy in nagkakawa sa halom sing kauman, manjari na siya dimihil ini pagwali. Bang wala na roon, nin nasabot tareng kain na ito, dahil nga ama, paapo, maun patay manghud, sampay maun pa amaon, manjari pa sambil papangtungod. Correct. So katuan di manjari lang ta magwali na munding half mother side. Di, Minsan pa sa ingkaunan wala na rin doon. Wala na roon katan. Wala na roon katan ni hama niya. way, Di Di. Ito na pasultan ka. manto na pahakim. Di pahakim. Panglawang taon doon mga panglima, na sila natin panglima. Sila yun naman. Ay mga magdihil sin kon. Sa subay, makahati sin, sara. Iban subay sila, hati niya na bariman day sab. Correct. Dihan. Amo ang tuin biya mga ika ini. Bisara tayo doon muna muna. At sila al-akrab pal-akrab. Al-akrab pal-akrab. In masuok, paunahon, Paunahon. dahil nga amoy malayo-layo na. Malawak-lawak na. Amen. Amot ta. Na. Manjari mo na muna dahil nga mga biyayta dihan ini kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam law niya la nikaha illa Biwali. biwali. La nikaha illa biwali. Di manjari magbana in babae sibo dahil kaunan bujang bituanan atau balu di manjari siya magbana ng waywali. Artinya di makapag bayain babae magbana sinisa-isa niya. Hati na siya. So way raon wali niya. Amura kuman nalong tain babae na bang nakalabay na paghula takakapatot siya magpi sin kabayaan niya. Artinya makaiyan siya amoy ning kabayaan kumanahon. Daso makawa di da maawnin pagtiaon sin sila. Bangwayron wali. Dihad to. Na amoyan long ta ini subay hati hunta sa babaon di madyato kato pagkakitaan ta na magwaliwihan ina at tawaring tampik ding harapit pa mother side. na inya tutuan
wala nakaamo hasara, imana niya, inya tumaksya. Atin na paso yung pagwali. Pasaw. Bang paso yung pagwali katuan na Masya. lari ka. Hati naman Di siya. ba bilang ipagtiyaw? Hati naman sila nagini, kuan ito, Gina, inukuman. Okay. So di ba bilang ito? Di Minsan mabista. pasugsiwang kawin, minsan Di, pa di mabista. Hinang mo na yung katantan, bangin niya Bangin to, mayroon. wala So, na paakad, Mm. na ando tuan, inya to wala nakaamo. Wala na ka. Wala na kaamo. Atin yung karoon Ano ito yun? katuan kawin na magbalik. Hmm. Bayan. Demikian imumungan sin Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an laun niya la tungkahul mar'atu illa biidni Waliha. waliha. Di manjari pabanahon in babae bangwayrun idin sin walini. Sinwali niya. At ini amunin wali amunin nasabot taring hapanag ng anit to mga katawtay ng huran. Atin na abot sa Oo, bihan. Aw dirra'i min ahliha. Bangsa pa maway naroon haon long tamin makarihil wali. Aw namin piyagtataw maasan sin family nila. Nagdararungan kanila ununo pakaradyan amoy umalok. Si mga pakaradyan nila bang awon pagbisarahan amo rin umalok sa pagbisarahan ito na inya to amuratin taka kapatot magtubihan pagawas dito amoy in long ta nagnanakura halawon sin kauman nila inamoy manjari long ta dimihil sin amin kawalihan to na amoy ito long ta naman jari ha bihaon long ta limin kita matupahukuman sin pagwali Sinpagwali. na katay ko na ikaw isabihin biya mga sumugpat Okay. sinitungod paparkala sin hukuman sin pagwali. So, alhamdulillah, mga pala mga may Islam, mari kita pa among hukuman. Rulings may nagkatuan. At inisyo ng mapatutugwali. Iban biyadiin hukuman at ulan sin pagwali. Amo na. Amyan to kagi. Daw na ahkamul wali ahkamun tajibu mura'atuha wahiya. Amo inilaw na intungod sin pagwali o mga hukuman nasabot dihay ni amuin wajib suway pagaraon ta. Amoy nasabot hawain. Muna law na kaunuhu ahlan lil wilaya. Biya yakuna dhakaran baligan aqilan rashidan furran. Muna in mapatot magwali katuan na. Law ta amo so pama aon na usog na kawa magwali. Law ta mapiak usog na. Mapiak sina mo naman ni ha. Muna katuan. So wayra checkon pa sa pagwali. Law ta kita on pa sabi na mo nagwali. Bang manjari siya. Sa minsan pa isab siya lang ta amaon. No? Atawa apo bang isabi nagbus wala na ro kanin sipat na patot siya magwali. Hindi naman siya katong magwali niya. So nasabot dihay niya no nasuway in kaunan niya amon lang ta mapatutod siya magwali. Ikaw no ahlan lil wilaya. Mapatutod. Uy mo ta mapatut. Biya silang ta biyaya ko na dakaran. Suway kaunan niya usog siya. Usog. Bisan pa siya tay manghudya ama niya bang kaunan niya babae di man jali katuan magwali. Ha? Amon inaon na man jali. Suway ra amaon niya at ina usog kagi. Balikan, iwan lang ta sangput na yung pangumulan. Tapot pangulan. Akilan, iwan ta kaakal. Atin na akil balig. Suway manjari, ampas siya manjari magwali. Ano ta kagi. Damit yan, suway siya lang ta rashidan o hurran. Atin na mga tao sa'yo, bakit tuwan na? Amin lang ta kaakal. Sa artain siya mga sangput. Sa artain siya lang ta mahardika. Amoy inbukon siya na iipon. Yan ito yung namunti ang mapanagdaan katuan natin na challenge. Damit yan, ito pimbisara mo, biya mga inasabot ta kain niya, tindog ding ha, babae, ding ha ina, misan pa yung kaunan niya, tindog ding hama, bang babae, di siya makapagwala. Sabi ito na, suway lang usog. Suway siya usog. Suway usog. Yang kanalong na, at yun na ito marayaw. Law niya na tindog usog da, sa babae, sa tayo manghod sinama, di na makapagwala. So, sa laon hadis dito, amin di makarihil wali in babae pabaran niya, iwan do kaing din kaniya. Babae. Magwali pabaran niya, iwan magwali siya para kaing din kaniya. Betul kaing babae. Doing babae. Di makajarian. Di siya makarihil, kawalihan. Misan baran niya, di siya. Misan pa yung sultan siya katuan. Misan na yung kaunan niya, makaliw pa rin ang sultan yung kawasan. Okay. Wayro nito. At inuwi kapatot niya. Wayrong ground pa katuan. Na. Okay na. Nanjari hikarwa, long ta dahing mga hukuman. So hikarwa rin mga hukuman daw na. Atin niya, muna, an yusta'da na waliyatuhu fi inkahiha. Mimman arada tazwijuha minhu in kanat bikran. Wa kana waliyu aban wa yusta'maruha ay yutlab amruha in kanat thayban. Aw kanat bikran wa kana waliyu ghayru ab. Amyan to kari. Liqauli sallallahu alaihi wasallam al-ayyimu ahakku binafsiha min waliha wal bikru tusta'dan wa idnuha sammatuha. Amin to ha. So hikarwa ding mga hukuman katuan ha. Muna suway lang tabi mga kawaon in panugot sinwali
sin amon law ta babae amuin magbanayaon. Ha? In wali niya, kaon niya intuot sinamon balak niya budyang niya on papanahon. Hati niya, kawaon niya pang mabayada. Katuan beto kagi. Bangin kaonan sin babayaan daw ta budyang siya. Amaya to. Sarta, in kaonan sin magwali amon ama niya. Ama niya. Hati na, kawaon intuot ka to. Angay panuot. Isinamon amon anak niya babae yung kagi. Amaya to. Sarta lang na, wayustamarha ayut lag amruha in kanat tayyiban. Kawaon na sabi panukot ka. Natin na bilang bairan. Sarda kapag pawisarahon to. Pawisarahon to. Di na mo na lang magbanayaon. Banging kaon na nabituanan siya. Naberinda. Nakalaway na pagula. Beto kari. Naberinda. Bet ang baksod diyon naon. Mabaya na kao. Namangimian mabaya. Ang pati niya mag-go-signal ka. Atin yung pag-ianon nakalaway na pagula. Manjari siya bituanan, manjari siya balo. Manjari siya balo. Okay. Bakas na kaya pagula. Atin na wala experience. Biar to amat to inono niya. Ampay namin budyang. In budyang na law tarisan makaian lang ni mabaya na. Atin na mo numunong hadya siya. Hindi naman kayo ba? Aw niya waktu imian hadyawihan. Hiina isabi nilaw niya. Masuko pa. Biyan to kagi. At ako yung kaya katon na kamo na maasko. Biyan to kagi. Kamurasan lang ni maaka. Iban lawi kamo makaingat. Okay. Bang pangatod ni wati kareho na ka. Baya niyo na. Ayan to yung mga pag-ianon amun ijin na sin babae. Magbaba na. At tinagad post na siya dumong na siya. Dumong na siya. Aun waktu rin na mamisarahan. Kakitaan mo rin sa bimbya mga hibal niya. Sin amin wala siya biya mga nag-uno yaon. Nag-ino-ino na. Sa kaulo lang niya namin hundong niya yan to. Inya to ijin niya. Iban katuan ina, iban ama. Kakilahan lasan. Tamo na. Pag kita nila biya mga anak nila biya mga dinurong-durong nandiyan na magkaiba. Minsan di nila nasubon. Uno na ni sabi nga kasibi-sibi. Sampay ito amin mapatot na magbanabihan. Kaya dakahan nila dumadlaw. Huwag din nila pagkaingatan. Nabihanin ko. So rihay ni katuan, sibo daing kaaunan niya budyan. Atawakan balo atawa bituanan na kalaway na paghula. Suwayra magwali kanya in maas niya. Naamurag kumanin natural natin. So isang sila ba iran? Kawaon ipanukutin nila. Amet to kagi. So way tiyak bida ang katuan sinamon lang tabituanan atawa balo. Iwan sin budyang. So way ratuod aon pagwali sin mapatot magwali kanya. So in kamaksuran niya tuod, atin niya in budyang, in bituanan, in balo, di man jari logoson. Di man jari logoson. Kawaon to ni bayan niya. So way kawaon in bayan niya. Bang sila mabaya na, tawari. Correct. Na amo yan tulong tayo din ng mga salingkat-lingkat, pangadyan sing kita niyo. Amoyin. Sabab, aw ni sabji madya turunan na nakauna na yung pagbaya sinanak dengan maas. Na yung mga yato, aw waktu magpakarugtol hasarasin Allah subhanahu wa ta'ala. Correct. Na paghalian na to yung mga bihad to, inshallah. So ikato mga panahon hakam Islam dengha mga law ta hukuman sin pagwali law na la tasihhu wilayatul qarib ma'a wujudi man huwa aqrab minhu. Di law na makajari in pagwali sinamuin masuok sinamon kampung sing kampung bang aun doon labi masuok magwali kaniya. At tinabi sila katuan nasabot ta muna soy abul mar'a atau abul zawja ama sin babae magbanain magwaliton mapato. Okay ano mangwayron na rin to magsupama yaunin ama yaun in amaon atau in apo siniyaon in ama mapatut magwali misan pa yung pain apo kabir mapatut in ama magwali hati na buko na muno tamat to ko pa apo na apo na may magwali sinyaon in ama sab siya inamun akrab ga to na siya labi masuok na biad to hato inamun no nagbos biya mga law to pamahanan din law na fala tasih wilayatul akh liab ma'a wujudi syakik masalan sa pagkakain di lang na makajari in pagwali sintay manghud jaring haama bang yaun doon intay manghud niya langgong niya inaama gato di manjari ito kagit hati na suwaira amon langgong niya inaama in magwali kaniya buko na mo in langgong niya jaring haama bang yaun pa sabihin langgong niya rin ina iman ama yan to kagit masalan wala wilayatul ibn al-akh ma'a wujudi al-akh. Okay. Di na isa man dyan na atin niya maguno, magwali in anak
anak sintay manghud ma'awujudil akh hayaon pa isad intay manghud niya. Atin anakon. Di man rin anakon mo na rin ha. Dahil amaon niya. Okay, ito katuan. So amoy to inding hamalaw ta hukuman katuan na nasabot ito konsulpadi. Na ito ikakanap ta tiyo din dito hato. Tungod paparkala ang kanay ni nakalamod siya rin nga mga pagyanon ilanat. Nakalamod siya rin nga amin hukuman lang ta subay siya patarangon pamahalayak sa babi nini lang ta aun waktu masawot ba? Paparkala. Na hati ni hapagtiyaon sa babaon experience ko hambok waktu siukat ko in biya mga ini hisiuin magwali iwan sinamuin, isiuin mag sumaksi hawak to nga ang parehong ko nagbisal magtuwihan nung ni Marty sa Binguro ini. Yari na kita katantanin, hindi siya ni Marihay ni Bang bukon iwan na pagbaya katan. Bukon bihat to, mga katote ng uran. In kaunahan dito, amuin patarang to, isin magdiil sinwali. Bihan sa babi nini kakunahan to dito ba inayaran ta nito ada kala di makakugdan ng pagkiao namo na inamibya kamo ta pagwakilan sa jaman tubihan na kaya kwanta sila di umulta sila palong sinini apinarka jahannam na yan to manjali was criticization pag ando in mga yan tulong ta magmaap na kuman ini lamod siya rin amin pag ini lang ta pag pamahalayak pagpat atin bang si kita magpamalay patarangon to, isiuin taka kapatot hawak to yan. Kada ba si mga ito, nasabot mo in magtay manghod, maglanggong, iniinama, iban sin haama sadya, at tawaan ako, iban sin amaon yaon magtubihan, isin paunahon mo, suway, yan to amaon, bukon anakon, inamin dimihil kawalihan na inaon niya. Bihati namin ini kugdan din dito hato. Nasabat buka to, ang kanapetaran tariha ini, sebab nadakala, mahopo ajin panghati dalawang ta, atin yan natupot na ama at tawakan lang ta apo inuno. Amon mayroon na lang ta sarat, amon kawaon doon kanina. Sabi mi sampay sabya amaon, sa pa may sabya lang ta, wa pa misan si masangkot inumuna. Amon. Aon siya na atin niya habistahan na maun sa bukon pa siya sangkot. Sa amaon nila, wala tayo nungkot sinamo naman niya. Amon na to. Di manjari. Dari, suway amin sangkot na roon. Nahan ka na ka to, bang di tayo patarang ini, ikamati lang tapag kain amaon pihak usog. Dahil pihak ama niya kari. In mapatot magwali na sokat na amaon, misan pa bata-bata, papagwali mo na. Namo siya ito namin naarit pa magtibihan. Nainlong niya, atin na imian maartibihan. Inilong niya makapagwali sa ini katanta, ni namin niya rin nadaling ko. Napagkita mo musinga-musinga. Amon sa atin biya mo. Musinga, muta bata, pati pa mapagwali. Munal niya makapagwalian to sa kitaon in labi aula. Aula rin. Nangkan na subay siya tumarang nagtubihan. Amen. Na sumunod. Correct. Na ikaupat law na idza adanat al-mar'u idza adinat al-mar'atu li isnayn min aqribaiha fi tazwijiha fazawwajuha kullu minhuma. Itu katuana min rajulin fahiya lil awwal minhuma wa in waqa al aqd fi waqtin wahidin batala nikahuha minhuma ma'an. Okay. Imaksud diha ini apabila sopama in babae nagdihil siya idin katuan daw ta simpagbanan niya law na nalaro ni wa ako sinamoy daw ta usog bawa namon ko. Beto sa katuan diha ini. Naman jari lang tadwa inaraak niya. Napag-uwasin din na katoy na mo pamukusog lang na pamanahon ko kay mo in babayaon hay. Jari nakapagdura katuan in dua usog yon nakalag usog atin niya mo in mapatot banahon si babayaon. Naman jari nakawin niya do karwa katuan. Dito sa Tibet Maxwell. Sa pamaon sa katuan sa makajari magkawin wala rin babae. Pagkain ako kaya ijinan sin babae palawag usog ka ko banahon niya. Nayan nakaw atin niya mo ini. Naman jari nakapagtiaon nagdura katuan. So, mang nagdura lang ta, nakawin, in dua usog ini, paambok babae, suway madtupa among kita, hisiuin nakauna, nakanika, kanuan. In nakauna, amo yan to in lang ta, taymaon, in yan to karwa yan to, lang ta, pasaw na. So, amo yan to, di man dyan ito kari. Napabuwas ka tuan. Banglaw na biya nagbos in waka al-aqad fi waqtin wahid batala nikahuha min mamaan. Mang nagdungan sila ini simutod wakto nakapagkawin katuan. Kaya kawinan nila ng babae, harwa sila nagdura ini at inapasaw karwa sila pasawin namon pagtiyaw to karwa. At ini mga ito, minsan to habet timbutang niya
Aw neto ijen sinwali. Aw din sinwali. Sinamin neto. Aw din sinwali. Aw neto ijen sinwali. Naman jari bang sa upama nakapagdungan habiad to ini ni hantang niya. Alam ta dieto manjari sebab may nang doain ba na. May nang doain ba na dieto manjari. Bihan langkal sara ha amin aka matawihan imbabai doain ba na. Di manjari doain ba na niya. Bihan nalong ta mga kaiwanan si musulang nga Islam. Tapos nagsabot. Correct. Ay India yato. Ini upat magtaymang ko din usog. Ambok na inasawa nila. Ambok na inasawa nila. Ati na inbabayaw, upat imbanan niya. Upat imbanan niya. Bihan. Magtaymang ko kata. Na bihan. Ambok yan din nga mga amiin. Lamta hinang si mga jahiliya na sabot na sin nakauna pa yato. Amin magsinublihan ni usog man to bihan. Na yung mga yato katan. Bukol lamo dito hapang hindo sin akama. Sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inya to ang buk dengan mga hinangsin manusia sadya. Na manjari, longta, yato na longta in sabot in tungod paparkala amin wali, at inedeng ang mga rukun, damikyan day sabi niya to rin ang mga ilanat, amoin pag pamahalaya, sin tungod paparkala, pagbana, iban pag-asawa sinusog, in hikarwan, yan nabas na sabot na rin doon ng mga rukun na munain, syahidan. At niya dua saksi. In pagsaksi doon han, longta, kawaon mo in kuan, damikyan, in tungod pa amin sumasaksi hapag ini tiyaon, at niya subay siya yan, hadir hawak to yaon. Insaksi ka. Insaksi. Di man jari amin long niya insaksi, ito ang si Pakula ito. Pag-ubos in pagtiyaon niya rin sa ban si Pakula. Subay in amin karuarwa yaon, saksi, hatin na saksi, ha amin pangantin usog, iban saksi ha pangantin babae. So, although ho doon subay sila roon. Sabab muna, bang biya mga kuhan, manjari pagbalik-balikan ta yung mga kahalan. Biya sinamin bukon sa jalong tayo kay hakitab, sa sumakawa kita to si mata, di mato sambil baran nakasaksi sing kahalan, pag tiyaon sin hambok tayo manghudbihan dito sa Madina, namun kimawin magtubihan na mo pa Imam Dakula sin Madina, Sheikh Salih. Ali Sheikh, at niya panubo sin Muhammad Ibn Abdul Wahab. Inamoy langta Imam Dakula doon. Sabab, in Masjid Madina, iban si Makkah, in Masjid yan, aun siya 5 imam. Amin tiyain doon sin ini hukuma. At niya, doon sila yan. At yung kataan sin waktu, amin 5 waktu, mag-imam sila yan. Nagbabahagi sila ito. Kansiyo in Maghrib, kansiyo in Isha, kansiyo in... Haamon 5 imam. Amin 5 imam ito. No, halaong sin 5 sila yan ito, aun doon amoy in panguhanan nila rin ang mga ini imam. At ini amin magdadungan kanila mo na yung hambuk din kanila mo na yung Sheikh Salih. Nahambuk ako rin sa mga simaksi bihan, hausog. Simpagkawin. Muna, hambuk-hambuk kami asubusin imam. Bang biya di ining ka-Islam sin ini uno yaon, sinamin tiya uno yaon, usugipan sin babae. Na launta na kasaksiyan na magpasalsin mo na muna na bagay ko inusog. Doon ko na kami magdungan-dungan, magsuod pa lang si masjid sambil gumawa. Sababing kami bagay, dihan, ibanin kami magdaigbay. Dihan, nagakad kami magtumari. Naamo ito. So, habok ito rin ang mga ipangasubuto dakula hatungod sin pagtiyaw na murag man di ka to biyan ita magkahinan. Magtubihan mga kadakaruntod suway ito hinangon. Nampaon waktu bihan den di ka to magtiyawon. Aon parunhaon makasaksi pa kita sindi ta misang kaingatan. Sabab puton hadya kita tuan nakaon na mo ko saksi. Us di mo misang kaingatan ningan sin saksian mo. Correct. Nabiya din nahadarat sin Allah Ta'ala mga subuhon ninyo bang impagtiyaon sin doayon halal ka. Nang nahalal ka. Ang pahinyan gumawa yan. Gumawa yan, di asubukato. Correct ko. Yan. So, ako Long na ikaw, nakasaksi ikaw. Sinpagtiyaon nila. Bihay. Nas mo, kita saksian mo. Amo yan to. Na, imyan kita lang tayo saksian ko, amin gimawa ka ko sumaksi. Correct ko. Ang kanasway tulad katuan, mapapong kita. Masya Allah. Amo at yung mga makabuka doon. Na, amo yan tulong ta. So, inyaon, damik yan, insaksi, subay siya usog, adil na isab siya, dahin ha mga tumpukan si mga muslimin. At inasubay na isab sangput, bihan,
Dahil ha, parman sin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ashhidu dhawa adlin minkum. Okay. Kamu dua saksi amin adil din kaniyo. At inaring ha mga Muslimin. Yan, kawakan na to suratul Talaq. Damikian beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadis niya, la nikaha illa bil waliyin wa syahidai adlin. Wairoon pagtiyaon bistahon sin Allah Ta'ala mahalal siya, buat malaingkan subay siya aun wali, iban dua saksi. Dua saksi. Siya buto dyan. So, Quran, iban sunnah, inamoy inagpatarang. Ada yang harus masdar ka tuan. Dahil harap, dua puunan, dahil ka Quran, iban sin sunnah, yari matarang tuon, subay inilaw ta, amoy ini, jakahan marayaw sin mga magbabana, iban sin mag-aasawa, iban na sin mga magkakapot sin parkala nila magtuwihan, subay nila to, di hipanghangla ha mga sila amin pagkaunong tawihan, ha mga hotel yan. Sila papagbayaon maghinang sin kuan gay, manghindo kato sin katani nangon. Na makuyon kita pabukon namo. Kana nagkukato, katon amon ayo putundo, ayo putundo ni kagi. Na namikyan in saksi ini lamod siya ring haamuin ilana. Pamahalayak magtuwihan sabab dahil sabab sin pagsaksi ini mapamahalayak na ingkahalan sa pagtiyaon niyo. Nung ako pa sanin saksi. Correct. Bihan. Makasaksi. Makasaksiyan ko. Na bihan to. Na doon haon, nahukuman si mga hukuman sila lang putuntain hukuman si namoy pagsaksi. Okay. So dihay nilang ta hukuman si pagsaksi. Mga parang nakakamisdam. Damikyan din isang kaunan na hati yung tasab ni na. Sebab na asupay sa kita din hadya makakawa lang tayo siyo amon papagsaksi so ita ingaton unuman hukuman daw ta ahkamus syahidain wa min ahkami hadar in mga long na hukuman diha ini hamon tungod sin pagsaksi muna ay yakuna ithnain fa aksar so why in kaaunan sin magsaksi doon ha pagkawin dua usog sampai pa limyo rin hato. Sa at least dua. Di man jari baba ring harwa. Ada ring harwa sampai pataas. Amo yadto in lauta ding mga aturan sin pagsaksi. Hikarwa ay yakuna adlain. Suway in kaunan sin dua saksi yan adil sila kanwa. Biyain pagtawon adil. Wal adalatu tahaqqaqu bil sinabil kaba'ir wa talqi ghalibis saghair. In pagtawon long na adil, in kaadilan nasabot diha ini mawunnal siya atin niya matahkik mo in kasawunalan sin pagkaadil sin among tao ini among in lang tabil sinabil kaba'ir. Among in himahalit di matangkis sa ring hapardo sa handal akula. Katuan? Di maginang mamasya. Amo na. Bukod niya mamasya. Watar kalgali bisa kan iwan titinggalan niya kamaw mo handay sa din mahina lang ta dosa sibi-sibi. Minsan pa dosa sibi-sibi so yan titinggalan niya resa. Katuan? So amo ini mga panamamistan sab na biya yung katuan magkakawa na hadjay mga long tamagsaksi isisyu na hadjan. Di napagtahkikon. Okay. Wal fasik فالفاسق بزنا أو شرب خمر أو بأكل ربا لا تصح شهادته لقول تعالى ذوى عدل منكم أميات تكاي وقول الرسول صلى الله عليه وسلم وشاهدي عدل so diha ini mga panahangsaw harapon lang na infasik amon tao bardusa nakahinang sindusa zina atawa shurbi khamrin magiinom ala atawa magkakaon ganda riba magkakaon ganda riba. Kamalikan ko mapunahos ma'am, in tao, amo in fasik, tao bardusa, labay ring hapag-jina, atawakan mag-inom siya ala, atawa magkakaon ganda riba, di masain pagsaksi niya. Di tayo makunin pagsaksi. Ang mga tao wala nakapagtawad. Ang mga tao wala nakapagtawad. Inilaw taon nakahinang siya, masimihinang. Okay. Wala nagtawad po Allah subhanahu wa ta'ala sa bardusan ni kayo. So diha ini, di mas lain pagsaksi niya. Sa may parmansin Allah Ta'ala, daway adin minkum. Matina, wa ashhidu daway adin minkum. Invite asin Allah Ta'ala, ay kawa ka mo saksi, doon hapagtiyaw niyan, dua adil. Dua adil. Ang inaturing kanilo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabayta sa Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa shahiday adin. La nikaha illa biwaliyin wa shahiday adin. Di law na mabilangin pagtiyaon, atau di mabista, di masampul pagtiyaon, di mapul na yung pagtiyaon. Malainkan suway ang dua saksi, iban, suway on wali, iban on dua saksi, adil. Ang may tinasabot ka tuwan. Dahil nga amin siyabot mo ito rin mga langta hukuman sin
saksi, amin long niya tagnaan ding harwa. Sampai pa amoy in lawi ray Lawi harwa. na. Sumakat siya man to pa uno yaon. Yan long ta at inya ding harwa kaya sahan biada sin siyabot ko kain na pagtiaon long ta dito kaya lamuran na mo. Upat in saksi. Insaksi katuan. Hambok sumaksi ha babae. Hambok sumaksi ha usog. Hambok saksi sumaksi ha saksi sin babae. Okay, no. Hambok sumaksi ha saksi sin usog. At ini upat. Magsaksi-saksi Oh, katuan. napagamos mapuas dito saksian na singkatan nakahadir doon. Okay. Betul. At ini saksi, on pa saksi sin Ang saksi. pasaksi sin saksi. Oh, Sebab asunuhon pa sila, mauring ka Islam niya. Sampai sin saksi asunuhon ka Islam. May tayan to, dab nasabot doon na hindi mga pasik. Hahinang amoy gina. Nasabot doon na hindi aming pag-inom alak. Nasabot doon na hindi ilaw tapagkaon ka dariba. Insira mo kung adil. Bukod natin. Imana nili sila manjari magsaksi. Bang sila wala nakapagdawat pa Allah subhanahu wa So ta'ala. mga napagtawat na isang katuan, himamunahin eh. As in, nagbalik na papagiman ko Allah subhanahu wa ta'ala. Makajari na. Makajari Okay, na ito. Insyaallah. So, ang panakapindi katuan, law na, yustahsan al-iksar min ash-shuhud. Likillatil adalati fi zamanina hada. Allahu Akbar. So, habiyaon law na, piyag marayaw, in patauron mo in saksi, sabab sin katyo-tyo, sin tao adil, hajaman na Kaadilan, no? At niya, supaya majukupin mo ng 100%. 100%. So sa kira-kira, bang lang 10 kaadilan na kumansin tao waktu bihao ng 1% na 1% na kuman. So ay hanggang to So, hanggang tos kage, ba't may na 100%? Oo muna. Abiyat pa kage. Okay, So, so- kami din ba ito sa sarap? Law natin ya, lami marayaw, Ang matawag kanda sa saksi. matawad na insaksi tabi Okay, ang ang kanday sa katuan na, Oo. naurok-urok ka na, Oo. natutunat-tunat mga saksi. Mura. Sa may nakulang na yung kaadilan. Muna. Katuan, hadyaman ito bihayaw nini. Muna to. Amiyat to. So, ame ito mga panawan na kami Islam, indang mga hukuman sin pagtako natin na dua saksi. So, mandali numatong kita katuan, kato, supaya mga Siratul akad. Siratul Law akad. taray nga mga rukun, sinamuin pagtiaon long ni Kwan, ini siratul akad. At ini misaning kaptangan, hihinangan kita aturan sin ini Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kaptangan. Amin kaptangan, di mo man jari pindahon. Hindi pa napindahon. So ay akaron ninyo. Correct. Oh. Naman jari hamok din nga mga parkala atihon na to, ini tungod pa parkala pagtiaon sin mga sila, amuyin, nagjato na sila bihan sa babawsing gumini, aun wakto ni magkaka din naman nun. Hindi magkakagat. Wala Oo. sira niya. Sabab na matawag na yung biya mga kiyasakupan sin kita, aun wakto biya kamo ini, lukuson papapahinangon sin namin biya katanaman nila, buko namin katanaman sin sara. Sisara. Bihan, anong ko na? So pamahinangon mo naman ito bihan namin hasara, bunglawan nila sin namin di man jari. Isa ka ulang katon, invalid na hinang. Nahinang nakaamoy at to, Nakaamo, oo. manjari paluhan nila ito. Paluhan nila kami. Gantian man to. Gantian nila. Manjari inamin nakakugdan, gantian sinula Sino nakakugdan. nakakugdan? Subhanallah. So di sila mabaya sin nakaamu hasara. Banto sila pa. Banto sila pa hindi manjari, di tayo maun sin Kapag sara. hati na katon, amo din amo. Amon tinamo. Beto. Na ini habok din nga mga ipahati na mo. In sikatul akad pag yan, hiya qawlu zawj Awal wakil. aw wakilo. Aw wakilo fil akdi. Zawajani Zawaj ni. Zawaj ni. zawijni ibnatak. Aw Wasiyataka. wasiyataka pulana. Atin niya nasabot ta kainin wasiya. Amin kaya pagbinan sin wali amo na ama madtubihan. Nasuay din nga mga himumungan ito. Amin lang niya ini pamanahakakuin ini anak mo. At tawag siya amin narakit to. Amin kaya pagwasiya kayo. Pamanahakako madtubihan. So, in mamong ini katon, hindi, amo nusuga. Amin usog ko. Madtubihan. Nalaw sinwali, himumungan sinwali, lakad zawajtuka, aw angkahtuka, ibnati, fulana. Nganan in babae, ito kila to din babae. So, nakala ka nganan in duwain, amot to in, kiyugdan sin pagtiaon. Amin kaya nganan Kaya ito. nga na ito kagi. Na- Ang katon, sa buto ningan sa Ang babae. kanasuhon to, Okay. dingan sin babae. Oo. Hisiyo to dingan. Sa bangin mo ng anak hikwan ini, naman anak niya. Naman Naman tao. to ang pato. Ada kalau mga upatin anak bihan, Okay, oh. na pepagda Kasi sa ito gila ka to, pagpana ko na kay mulong nin anak ikuan ini. Narong siya pa maupat. Kanta nito kyug dan sin kuan.
Na namasaw ka. Dadyo ko bisa ka upat pag. Na, di man jari ito. Di man jari magkaluan magtayo. No, di man jari. Di man jari. Di man jari. Oh, misan Kung kayo upat, misan din doon. Misan din magtalianak, di da. Di naman jari. Biya mga inaon ni Bansinaw uno yaon. So, kagunahan ka to, sa buto ni Samputon. Sabab ini, biya na sinagi, lamod siya mga katotay manguran na ilanat. Amin pagpamahalayak, matubihan, ini, bukunta amin ula-ula hunin palkada ini, bihan. Na, dahil nga mga nasabot na mulong ta, doon haw, amin, imian na lang tain, amin, ini, Zawj, atin niya amin usog, umasawa, lang niya kabil to zawajaha min nafsi. Tema ko na ini nikah niya, atawa, nikah niya, halal kako. Biya, natawa pa rin hawaran ko. Amuan tutuling kabtangan. So, wayron guta niya. Correct. Uwos hinihitukbal sinamoy nagwalikan niya sin ama, atawa min kapaguya wasiyatan sin ama, saroon doon siya sambahon sinusubdihan yung pagtayma ito sarta nanganganal pa Allah Ta'ala sawap muna inkatan kaptangan ini dain ini hakalam sinallah subhanahu wa ta'ala pia abot marikato tanyo amoy ni manjari pagkabtang sinamuin nagdihil kawalihan iban sinamin usog tumayma kaniya betul naman jari yung pagyanon ko kain na ito amoy pagbunglawan sin ini kawayaan sing kaymanan amon yung pagyanon ni usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah. Us lang sinusok insyaallah. Amon tin katahian nila pagdungugon mga katotay manghuran na magmaap da kuman inyad to bang kau rito hadto kau nagpakawin ataw rito kau hadto nagkahinapusan sinini tungod paparkala pagsuok sinusok iban sin babae na wala na kawin. Sabab wala dito yung pagyanon sira. Amin dahanan aturan sing kaptangan bang maabot na yung pagkawin. Sabab di ini man dari pindahon. Di man dari pindahon. Naon yan din nun ha, din mga sira sa buton pa sambil sin mga mahar. Amin kaya pag itipakan nila sa muna in mahar lamod day sab siya rin na amo in rukon. Lamod da siya rin na rukon. Na amo yan. Sa buton ka to dito ha pagsira. Pagsira daw ta ijawal ka. Oo. Bihani namin kayat na sa babay namin Sheikh Lauta, Sheikh Sali kapag tiyaon nito, siyambot niya muna yaso muna lang yung babae lang niya na atin niya may nakahusog ini amoy numasawa kayo mo nalang niya na kaya rihilan na ka umahar nalang niya kaya rihilan na kumahar nahaw lang niya mahar ito biyaon natabok mo si lima mo nakita ko namin ayat nila natabok mo to si lima mo di hamaro ko niyan to natabok mo, nalang niya nahaw no na biyahon, niya sugo pa, haw no na biyahon. Ito ko nalang niya piyara pahula, harap kanina. Nakita ko yan, namin ayad sin mga sila, amin, tungod paparkalin. Sabi mo na amanat sin, Allah Ta'ala, yaon kay mo, manjari ikaw yung maghalal, harwa yaon, subay mo akaroon, insara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, may nagdil sin amanat ito. Ikaw manjari amin, dumakan parubain. Naamo yan, longta, ini, pagkawin aturan sin agama in amin pagyanon nito usikum ibadallah ingkap tangan lang niya na magwasiyat ako kanyo magtag-ipon kamo pa Allah subhanahu wa ta'ala nabukon nito sira bukon nito wasiyat khutbah ito kayo inyo sumud si khutbah nika nalong sin iniusok insyaallah naman natin sin bang in Allah ta'ala magduro naway ito nagtayma yung nagtayma ito. Bukod magtayma sa pagkakari. Nabihan. Ngayon na siya ito yung mangutang bihan. Milaw niya na ini mangutang ako kayo. Pautang nga ako bihan. Na magbayad na ka. Long niya. Na insyaallah. Amen ito ka. Insyaallah. Atin na mga Indoan magdoon. Nagbayad ako kayo mo. Bangway kabayad na way. Nagbayad suras ka ito. Bihan. Sabab yung pagtiyawon subay siya tumarang siya. Lamod siya rin doon haamoy ilana. Nakatikon hukuman sin. So hukuman, lang tasin na mo siratul akada. Demikian ka to, hindi nasabot dihin ni suway tulog tabi ang mga amon film mali ba din namon. Biasa ko, tiapag banana mo na kay. Atau tiapag banana ko na kay. Demikian namun law ta amon manay mais amon soblaw na tiyayma ko na bukon tay maon ko na katon tiyayma ko ni kay maran sa meto. So demikian ding mga law ta hukuman sinamoy na tungod sinamon rukun
di haamuin sigatul aqad ijabul kabul muna long na Uy, kifatod sa di zawja. Hati na biya katutupan ba ni katuan na? Kapag tupon, amon suway tumuop, inba na amon pa asawa. Bet do kali. At ang siya sa magtupkat, wala magtiyaw niya. Aon kapaaroon, hati niya siya, makakaus duma family. Duma family. Hati niya, on doon niya, on kapaan niya. Capable ba siya katuan? Muna to kapa. Law na biya ko na hurran. Suway in kaaunan sin usog gini mag-asawa. Suway siya, takatuan, mahamti ka siya. Okay. The khulukin. Artinya aun pengadatan sa rayaw-rayaw. Wadinin, iban sin pag-araman, rumikyan natin na di marambos doon kanya. Wa amanatin, iban sinisya kapag amanatan. Amo ininig ha mga lawag takatuan naman tumuop siya magkasawa. Amo yan to. Sabda si Nabi sallallahu alaihi wasallam, law na idha atakum man tardawna khulukahu wa dinahu, pazawijuhu. Illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila rumatungmon kanyo, ini khitab si Nabi sa pa mga kaamaan atau kainaan sinamun babae kaasawahon. Katuan, apabila rumatungmon kanyo, mga kamaasan sin babae magbawala. In usog, amo in kiaridaan niyo na in pangadatan niya, iban sin pag-ara maroon ha usog yan, naggaway pa anak niyo. Law si Nabi sallallahu alaihi wasallam pazawiju, hati niya paasawahan niyo na yan. At nataymaan niyo na. Papagbanahan niyo na yan, anak niyo, maon pa usog yan. Pangkita niyo in agama, iman pangadatan sa rayo doon, ha usog yan. Amo yan to. Illa taf'alu, bang di niyo hinangon, ay di niyo taymaon, beto sa dabatan maksuda, di niyo taymaon, in usog yan, paasawahon, pa anak niyo, law si Nabi sallallahu alaihi wasallam na iniin law tababalabay na katuan. Warning sila sa warning. Takun fitnatun fil ard, maun in fitna hagin lupaan. Wa pasalun kabir, iban sin kahalibilohan kajarwakaan sa lago-lago hagin lupaan. Bang di niyo tay maun in usog marayaw yan, in pag-araman niya, iban sin pangadatan niya, maun pa anak niyo amon naggaway ka niyo, naggaway mo pa anak niyo pagusti niyo tay maun in fitna rakula halong sin gumika to na. Sabay ta arak-ara din yung tayo maun, anak niyo yan, makadto, pausog, laong ta, laong, di mag-aarama. Usog, laong ta, wayroon pangadatan sa rin kakitaan na yung niya. Na mahalumilo na. At niya, doon ha, amin siyabot doon naon, kapa ato zawj, zawja. At niya, aon siya, laong ta, ini, gaus, duma. Muna, ang kan siyabot doon naon, may ta siyabot doon inhor, mahardika. Sa babaon mag-asawa pa kung mahardika. So, di makapag-usahan ka Di makaunok pa rin. Sabi na muna, sinamin usog, masawa ha babae. Pag ianong doon, bukod mahardika, masiyad tura hasaw man si pikpik si maas niya. Ha? Hasaw man si pikpik si maas niya. Imagkawayanan ha, ini asawa niya, maas niya. Bukod niya tuwihad tinukuan. So, bukod kapaan. Bukod siya, wayong kapaan niya rito. Way kapaan niya. Sabi di siya makakaos. Di siya makakaos. Matuwihad. Na, muna, hikaruan niya pag-arama. Kulang yung pag-arama. Di siya makakaos. Di siya makakaos. Biyanin kagi na himindo asawa niya, bisan imbaran niya way ronda. Kapaan niya tungod pag-arama. Na, amo yan to rin dito hadto. Na, dabik yan amanat. In nagamanat ini Allah subhanahu wa ta'ala. Suway niya tukbal in kapatot sin babae ron. Katungod sinamin pag-asawa niya babae. Na, bang isang makawakusog, ba't yan yung katanin sipat yan nasabot? Yaon kaniya in siya hurriya, tinamahali ka ba siya? Mahali ka siya himibal, sintungod paparkala, pagulaula. Yaon kaniya katan. Iwan damit kanin mayon dahil sa biulinan niya katan. Ikatunay nin amanat, amuad tuin kumangi lautain parsog patanhan tara sin iniyaon. Sabab malupas ka iluin sukod sin babae marasin ang bukusog marayaw, manjari wala kiyayma. Correct. Amo siya ito. Nabiha. Sabab na katuan, amo di kaway sinabi sa amo din kawaya. Inhipatay ma, ang mga usog lang. Nakapag-aakama. Yung pag-aakama, kung masabihan nun, hindi naman siya sa nag-aakama lang, hindi mag-usaha. At tinabangin taon nag-aakama katuan, meaning, siya, mawala siya, pa Allah subhanahu wa ta'ala, di niya katunay, kawajiban niya, paasawan niya. Siyempre, nag-usaha siya. Katuan? O niya kayo na nag-aakama lang na. Saan niya mag-uusaha? Bukunin maksud sin nag-aakama at mag-uusaha. Bang siya taga-uno. Bang lang siya mag-aasawa siya. So, kaya ingatan niya, hapang ito siya naagaman niya, siya yung magbuhi, magnapakahan, nakasawa niya. Mustahil may nang siya nag-aarap. Kung sa pa, may pasasaran niya, kawajiban niya. Amo na to. Amo yan, katuan ha? Namin ikaruan. So, amo yan to.
Hikarwa, atin naman masalong na ina mo na wikala katuan na fil akad ang pagwakil ba ini katuan na sin pagtiyaw. Law tapalid zawj ay wakila man syaa. Amma zawjatu fawaliyuha walladhi yatawalla aqdan nikahi. Amiyat to kay. So masalong na magkajari in amuin usog, pangantin usog, hipagwakil niya in pag-asawa katuan na to. Paisisin kabayaan na pagwakilan. Gato kay. Arapon in babae amun babae pakantin babae atin niya in law ta magwalikan niya amura in mapatut magwalikan niya hapag tiyaon niya hapag banan niya amura in mas niya amoy atin na amoy yan lang ta mga katotoy manghuram in amoy indeng ha mga inirukon lang ta in kahinapusan hati ko amunain mahal katon atin niya in mahar ini amunain ini deng ha parsababan mahalal in correct ini babae doon hausog damikian inusog doon ha babae subay siya on mahar diba wayroon pagtiaon ha kama Islam wayroon mahar subay hadyaon batimbiyay ta sin Rasul amin sa kira-kira amin makajukup kaw walaw khataman min hadid misan da kuman cincing basi bang manaon dini ipag mahar bihan in wayroon mahar di tayo mo sin Allah subhanahu wa ta'ala in pagkiyaon na tuwihan. Damikian, in mahar ini, lamod siya rin nga mga ilana. At iniya pagpamahalayak sinamin pagbana, ibang pag-asawa sin usog. Al-mahru, awis sada, huwa ma, tu'tahul mar'atu, li hulliyatil istimta'i biha. Wa huwa wajibun, biqaulillahi subhanahu wa ta'ala, wa'atun nisa sadukatihinna nihla wa qawli Rasul sallallahu alaihi wasallam iltamis walau khataman min hadid. So long ten tungod pamahar doon haon wala tiyugila sin ini sara in tungod pataas sa tumawa biyutang indapit pababa inamin maka bawa tudbihan hasupaya in katang sinamoy in tumpukan sin manusia halaw man sin gumini at inabukon hikahunit in tungod pagkala pag-asawa at bukon kasigpit bukon kasigpit in kaunahan na dito amin aunin pagtaayon si denghan si pakpa at si pagkatap ini pihak si babae iban si pihak si musong amat amin pihak sulutan diha na dihadyaman jari amin wayroon Suwayaon isab ka. Suwayaon. Na amo na ilong niya inhirihil ha babae. Tutahul mar'atu. Irihil ha babae. Lihuliyati alistimta supaya mahalal ipagsuok sinusuga babae yaon. Ipagugkog niya. Uno namin pag ini lang ta sud kakat nila sin sila ruwa. Magtubihan. Na amo tuin mahinang sabab sin hikahalal. Sa tayo hukuman niya wajib. Na, pasal amo to. Biyay ta sin ini Rasul sallallahu alaihi wasallam ha khutbah niya kay napusan mabasa na mo magtubihan ya ayuhan nas ittaqullaha bin nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah amun kalima sin Allah taala kallam niya amun biyata na rin di ini wa atun nisa sadaqatihinna nihlatan amun kallam pagyaon sin Allah taala piyanaog niya titaring ha ini taas langit marikato taniyo. Damikian in Rasul, biyita nuranin dapit pa amin mababa na tuod deng mga mahar, iltamis walau khataman min hadid. Laum niya panglagaw man to ha, hambok usog di makakausbi ang mga dibihil sada, di manjari, misanda ko man lang niya sing-sing basi, panglawag ko man to min aon lang niya hika uno yaon. Na amoy ang tulong ta in tungod pa amoy ini rukun kahinapusan sin pag-ianon mahar na longta in magpataod biyan depende rahang man kakausan namin di mahinang parsababan ini kawinan indo nagteon yaon sinamoy in longta kasusahan ang mahuli sabab sila bang sa pamahibutang ta mahipo sila sin parutangan narwa sila tim ini tumanggong sin pakaradyaan na ano yan na manjarin hukuman niya hukuman. So muna kato nasabot mo kain na lang when pinakamabayad to mo bisan da kuman sing-sing basi.
Kisah itu katuan, jimatu yan to, minsan pa inamurusugad tulong tabi, iyan sinabi, iltamis walau khatiman min hadid, lawag ko minsan na kumansing-sing basi, wala ka to, nakalawag. Well, Biya wairon, dami na mo kanya. So, nung sinabi, wairon, nalaw sinabi, hal ma'aka min al-Quran siya. Aw, biya mga lawang tanahahapal mo rin ang mga Quran, uno-uno na. Nalaw na ako niya Rasulullah, nalaw sinabi, biya na haiti. Pagkaamuran ng kawakan mo, na jawaz to ka bima ma'aka min al-Quran. Hati na paasa mo talaga. Nasa inyan to, nung taamo na tulong tabang teatron asibi, amo sa atin mabugat din nga katan. Correct. Sa mahal ka ito ka. So, muna, subay mo hitunay, inamanat sinallahu ta'ala. Dito ayat, amin piyangungsod mo yan. Piyangungsod mo yan. So, muna yan, to tindukanan mo, uno indaakan sinamin ayat sinallahu ta'ala. Na amay ito ka tuan. Bukura di magsulid to na memorize mo. Sa i-apply mo kin hawa. Pag-intusin ayat. Namo na itong pag-iron kain na rito hatusin, subay siya uno. Subay siya ha, ini, yun, nung niya, aun kapaan niya. Correct. Kapag agam. Bihat. Aman tinang. So yung kapaan. Aman tinini siya po dito. Aun dati niya. Kuan siya. Aun gaos niya. Aun gaos niya. Duma. Atin niya sinamin parkala. Tiukbal niya asawa niya. Correct. Subay niya to kuan. Apply yun nung sinanggalis. Correct. Subay niya hitunay. Namin ito. Na Kitiyo na kumang katuan ha. May napusan din yung katuan insyaAllah. Aun pa kuan niya. Aun pa khutbah. Di na. Kung na muna mahal na kuman. Kung sa duweron na. Na biya mga miyawtin waktu taha. Inshallah tali mahal na sa puton na muda kuman balik. Yung mga yato. O nakapin hambuk nakapin hambuk diyon. Hukuman sin tungod paparkala sin mahar. Ang pa siya masabot maitong tarihin ni sambil pa mga pitong unong nga sulag. Correct o. Kalo inya tu mapaluag-luag ta pa insyaallah subhanahu wa taala ha mga jumadya to. Hindi kato tanyo insyaallah taala in kami manghumbaid kaniyo hawak to ini. Ini tukbal namo in kasila sa kato tanyo katantan balik-balikan namo in pangasusin Allah taala kato tanyo paay na tadhabon. Harap niyo na yan pakain. Nando tuan humarap kita niyo pasara sin Allah subhanahu wa taala supaya maparihara na to in amoy in ginhawaran na to ha amin makasulang patuhan Rabbul Alamin sa biya na sinagi na mo dahil kain na ito in tungod pa paghula-hula in katan kignot kahiwal mo halawon sin paghula-hula yan ibadat pa Allah Ta'ala bang siya ibadat subay na to pa karon ha undang-undang sara sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amin napataran sin pamu na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam kato taniyo yan to mga katawtay manguran itokbal na mo in pagsukur ha mga sila amin wala nagbati laol laong ta yari si musugpat ka to taniw katantan supaya sadya laong ta in pakaradyaan na tuy manuituyan pa amin labi pa marayaw hasungon insyaallah subhanahu wa ta'ala iban na si mga sila amoy in ini gaus bogbog laong ta sin Idawul Islam Foundation dahil nga panagnaan sampay pa ini habi hayaon na jaman niya insyaallah subhanahu wa ta'ala ibalik ko pa guru na to karasahan siya ay maghatam sin pangadyan na to waktu ipalit pa daw. Alhamdulillah mga palangwan na kami Islam biya sin aki in kami long tabi abot ng waktu na mo on pa nakapil man yung tiyo kato na insyaallah ta'ala sa buton na mo man balik insyaallah ta'ala in tungod pamahar supaya kaingatan tayo sa biyarin ito si Nabi sallallahu makaasawahan niya iban ba sabihin tiyutat niya katon at wadihil sa mga lawang mga nag-asawa magkaanakan niya so inshallah ta'ala masabot na mo asusungon inshallah subhanahu wa ta'ala di na tumugtog in lawang tabi mga pangadyan na to ruman ini inshallah subhanahu wa ta'ala murah-murahan bangmayan awon nakawa na to faid amin lawang ta kaya pagbisaran na mo ibasing ko karasahan na doon demikian bang awon din makaptangan na mo biya lawang tabi mga wala nakaamo katuan na atau nakawa din amin lawang ta aturan kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala inyad to pagtawatan na mo arakala din kalamasin na mo lawang ta ilmu na mo atau kan panasat sin syaitan ka katuan na inuno katan nakaamo insyaallah tayo din Allah subhanahu wa ta'ala mamaid kami halapat kasila sa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum.